moratiwa wa ka, malo thobela fase ka dikuru gorong tša lerato ke a lotšha ba re mmina tau hlaloša ditaba di fihlele ka thoko ga dithaba pelong tša batho di tliše go thaba. Moratiwa wa ka se kgotsofatša pelo ya ka la ka lerato le a falala bo ka noka ya lepelle gare ga pula tša matlorotloro ge ile gare ga mpa ya bošego ke hlobela bo ka tsodiyo ke hlobaetša ke sefatlego sa go se boreledi ditorong ge ke tsoga ke nagana ka wena mesong o thabiša pelo ya ka o kgotsofatša moya wa ka ba bona ba re ke le sekišo ka fetola ka gore ebile se anate fela ge nke sona o mphile moratiwa o ketša ge ke kwa leina lago ke thula mabota ke bethala palešo ka phutiana e le ge ke nagana wena ke a go rata mantši wa go ka hlaloša lerato la ka hlokega bo ka sefofu sa go bona ke humane yena ke mo humane go wena ngwetši ya ditau e re pele bašimane ba ka boa phulaphutšane gomme mošišite wa lope a šišite a tšhoroga poet Ncima ke a leboga.